Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, ad d-yuɣalen ass-akini, mazal tasaɛet d nnefs, moins peut-être, tasaɛet d nnefs bac ad tebdu temlilit tameqqrant ara yeɛren gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tamdint n Tizi Uzzu, rrif tamdint n Tizi Uzzu, di Buxalfa, ɣef 6 d asawen. Donc, nenna-yas ad d-nawi kra isallen yeɛnan timlilit akini ara iṣeɛben sur le terrain, mais c'est une grande fête. Ad d-iniɣ kan l'ambiance tmeɣra-yakini, am tinna, ncallah, n Buxbu yellan tikkelt iɛeddan. L'ambiance tebda iḍelli, deg yiḍ i tebda, meɛna cwiya n leɛtab yellan, leɛtab n les supporters i d-yerzan deg yiḍ bac ad ṭṭfen imekwan, ad kubrin, ad d-awin les tickets gar imezwura, kukran, ur d-ttawḍen ara i lweqt, ur ten-id-ittṣiḥ ara utiki bac ad kecmen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Bla ccek bɣan ad walin tarbaɛt n la JSK, tin n Lmuludya ad urarent, mi diɣen i bɣan ad walin l'infrastructure, yiwen unnar annect-ilat, annect-ilat akken qqaren, meqqren, icebḥen. Donc, c'est la curiosité diɣenni i ten-yessazzalen akkagi, bɣan ad walin annar akini, u ad walin diɣenni les stars ara d-yekkin, ladɣa Delort lǧiha Lmuludya, Boudebouz di la JSK, yezmer lḥal ad d-yekki ass-akini Boudebouz. Donc, nenna-yas ad d-nawi kan akka le climat général, amek ara d-tili temlilit akini. Jusqu'à présent, nniɣ-awen d aɛeẓẓer. Tebda temlilit-agi s uɛeẓẓer n wid yeqqimen dihna deg unnar umenzu n Nuvember, ttrajun bac ad d-awin les tickets. Diɣenni deg Iɛeẓẓugen akked Draɛ Lmizan, ula d dinna yella-d wayakini. D'ailleurs, newwi-d akka kra n ttṣawer, nenna-yas ad wen-tent-id-nesɛeddi, c'est des captures d'images i d-newwi. Akka am dakini, tettwalim dakini deg Iɛeẓẓugen akked deg unnar umenzu n Nuvember, mbeɛd imi fetḥen les guichets, donc, lǧiha-yakini tazelmaḍt d Iɛeẓẓugen, lǧiha nniḍen d annar umenzu n Nuvember. Bḍu tteswira diɣenni, lǧiha taki dima lǧiha Iɛeẓẓugen, tewweḍ-aɣ-id ula d yiwet tteswira, lǧiha, amek i s-qqaren, n Tizi Ɣennif. Normalement, tewweḍ-aɣ-id yiwet n Tizi Ɣennif, d takini i tteswira, neɣ mačči Tizi Ɣennif, Draɛ Lmizan, surfet-iyi. Draɛ Lmizan diɣenni, ula dinna d amdegger bac ad d-awin les tickets. Acuɣef? C'est une méthode traditionnelle, ixwa lɣaci, la méthode traditionnelle akini mazal ur xedmen ara yimḍebbren yettabaɛen tamsalt, ladɣa annar akini Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur xedmen ara ttawil électronique anda yezmer yiwen ad d-iréservi. Ur neẓri acuɣef i ɛeṭṭlen deg-s. Pourtant, nesla-yas i Ɛaziz Ṭahir, le DJS, directeur de la jeunesse et des sports, yenna-t-id di Berbère Télévision, yenna-d belli aql-aɣ qrib ad nfak leqdic uheggi n ttawil akini anda asupporter ad yaɣ atiki-ines s ttawil n internet, donc, à distance, bla ma yeddiplasi, bla ma yeddipunsi, bla ma yeddiplasi diɣenni bac ad d-yawi ayakini. Mi ara nwali leɛtab, leɛtab yeqwa ɣef yimdanen akkit, yeqwa ɣef les supporters, yeqwa ɣef yimḍebbren, axaṭer ad tqellqen, yeqwa même ɣef timsulta diɣenni, ad d-truḥ, nwala amek i mobilizin bac ad uqmen, ad kanalizin les supporters i d-yerzan bac ad d-awin les tickets. Nwala amek c'est très difficile. Axaṭer mačči d les chaînes-nni neɣ les queues ixeddmen, isehlen wa deffir wa. Wiki 10 deffir 10, akka d-tettwalim dakini. Donc c'est mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen bac ad tkanaliziḍ leɛbad akkagi. Donc umbeɛd, bien sûr, timsulta txeddem lxedma-s, kul yiwen ixeddem lxedma-s, mais ttawin-d iɣeblan, bien sûr. D'ailleurs, umbeɛd akini, ad d-nini kan, surfet-iyi, mbeɛd yeḍra-d malheureusement un incident, mačči un incident, un décès, un décès di dakini, amek i s-qqaren, dakini anda i znuzuyen les tickets. Yella yiwen, un cadre de la direction de la jeunesse et des sports, yewweḍ leɛfu Rebbi, bla ccek, à cause de la pression, la pression i yellan. Wakini, bien sûr, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, sin iberdan i d-qelbeɣ bac ad d-ssaliɣ, ad t-id-ssaliɣ, ad awen-id-awiɣ awal fell-as, ad t-irḥem Rebbi ɛla kulli ḥal. Donc yewweḍ leɛfu Rebbi, voilà, d wakini llan les messages de condoléances i d-yeffɣen sɣur la JSK, sɣur la DJS, surfet-iyi kan, ad wen-t-id-ssekneɣ, voilà, pour la DJS. Hata la DJS, l'avis de condoléances i t-id-yanonsin dakini, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Mazari Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, ɛezzan dakini, ttreḥmen fell-as, donc la direction de la jeunesse et des sports. Ula d la JSK texdem-d un message de condoléances i la page-ines, anda d-nnan: c'est avec une grande tristesse que nous avons appris la triste nouvelle du décès de monsieur Mazari Lounès, cadre de la direction de la jeunesse et des sports de la wilaya de Tizi Ouzou. Nnan: dans cette douloureuse circonstance, le président de la JSK, monsieur Lhadi Ould Ali, et au nom de toute la grande famille du club, présente ses sincères condoléances à la famille du défunt, l'assurant de sa profonde compassion et de son soutien indéfectible. Puisse Dieu le Tout-Puissant et Miséricordieux accorder au défunt sa sainte miséricorde et l'accueillir en son vaste paradis. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Voilà, donc, Mass Mazari